Suara binatang apakah itu? Benar, itu sapi. Sapi suka makan rumput. Kita tirukan suara sapi bersama yuk. Moo. Yang ini suara apa ya? Hampir mirip dengan domba. Apa kamu tahu? Tepat sekali. Ini suara kambing. Selain sapi, kambing juga bisa menghasilkan susu yang sehat. Lihat, kambing juga punya jenggot. Lucu sekali. Suara binatang apa lagi ya? Dia bisa berlari cepat. Suara apa itu? Benar, itu suara kuda. Sampai jumpa lagi.